Sini berkau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. जों जत्तनो हामलाय जाया जों जत्तनो कुसुमलाय जों साक गाहाम अंलाय मानलाय लिया आजरावो जोंनो सुसावै माननाय जोंनो गोथार ख्लाय माननाय सिनि गानावो रेकेवै दङ Wailawo opano naitanai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamzak mate chibai rawi opan dawan rokno lam sukjapyo belaike hambai
no open no nai mani bagi te kaito ni kok thai rak no khna ragui srang ragui tamani bagi no belai ke hambai जों तिनी बो काइतो नि कक थाइ खनालायनाय तिनी के जों समाय कतालनि न हुनुक जाकमनि बिजाब रेमसानि तांसि निसिमि तांसि थाम जरानो तै सालायनाय तै स्रंलायनाय तै कसारनि हावो तनि रिजाक खाजहन आरो बो सब्रायजि सबाय कक साजागो हुनुक जागो आं ननो सामारकनो हुनुकमारकनो मथा काइसिनि व थाङै साइदि हनै साजागो जहन सब्रायनि सालो सब्रायनो लबुइ तंमानि सब्रायनो सुरिवै तंमानि काइतर बनो कक साफायो जोंबो तमुं बनो लबुइ सुरिवै तंखांखे काइतर जोंनो बो कक साफायनाय काइतर जहन आसक कक सामारक बैनो साइनानि बागैसे बो साजागो काइतर जोंनो बिनि कक खनारुवो बैनो साइदि हनै बै काइतनि कक थाइ खनावै हामारि मानबाय थों फलाव तरि लगै मानबाय थों हनैसे बचनो कक सावो सब्रायजि सुनो याफां ताइ बनो पाइथाक ताइ केबो याफां पाइथाक गरै हनै जों खोनानानै थाङै दङ फायदि अकक थाइरनो तै जों ताबो काहाम खेताबो खोनालायनाय स्रंलायनाय तामा खेर सामं तांसा खोनाय सेकाम बखानो तियार खालायलायग्राना
Sangshasa Molbumro Bebanini Mangse Amen Nawi tonganai kabani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo mothanaisa subra Jisu Kristoni mangkatharbai haino hai khapang yapari lam sokjaphiu kicing tinini pandawo khis jeng khnalaibana te sranglaibaना wansok laibana phunukjakmani bijap remsani tang sini simi tangchi tha jorana teiwi khanai tonganai kabani kicing jeng khuk tanglai grasiwana oro phunukjakmani bijap remsani tang sini simi tangchi sa jorao abudang tangni ottamo sijak tong khuk tangnai oro jeng haini sijak nogo ang subraini salo pholabai kobol jakha haki ani muklogo bem khorang haike sotoni hai nei samakhnakha nang nukmarokno seiwi naragdi hake a motha khungsini no a bijapno rohoddi episobu rohoddi smirnawobu rohoddi thiatirawobu rohoddi sardiswobu rohoddi philadelphia-wobu rohoddi tei laodikia-wobu rohoddi ni jeng oro seijak nuklayo oro phola kathar-se boni subra Jisu Kristoni samungno tangwi tongkha subra Jisu Kristo agi na sajak phola kathar phaiwi bo no bebak samung khlaiphainai hnai John simani kothoma kaham remchidokni tangsi thani simi tangchi bri jorao subra Jisu Kristo sawo phia kubini phola phaiwi bonorokno lama sowi bebak kubiwo tlangnai hnai bo boni bai kok saglak swa male phola kathar bo khnamano se sanai phola kathar je khnamano se sanai swani aro khnamano male kaitoni aro khnamano phia tamo ungno aborokno bo norokno sanai bo ano jengsa khlainai tamni hinkhe ang sana hanmano bo norokno sanai nei jengaro seijak nulayo khnai dalnai khapani kicing jeng sasa Kristoni nukjak mangno jeng puila nuklai gralainai kha tini jeng bono boni samungo ojai kotorni samungo khe nuklaiwi tonglaibo khnai dalnai khapani kicing jeng thangnai pandarogo bo salaikha khnalaikha subra Jisu Kristo tabuk kaitoni yagra bokhago achugui nini ani bagui sasruwi tongo hnai abono ojai kotorni samung bo tangwi tongmani o kok thairokno phola kathar simi sisengno busi rosogui roimano tamake Hebrew bijap remthamni tangsaw kaitor bai ringjak nai Christian takhurok jeng poito khlaimani a tongtharni ojai bokrok wngna bagui kaitor rohormani a Jisu Kristoni kokno wansugui naibaidi aboni bagui jeng boni ojai bokrokni samungo khe bono nukthai John saw phola bai kobol jakha nei saba kobol jakha male John phola kathar Johanno kobolui kaya phunugui tongkha khorang bai kaya bai khe se phola kathar Johanno phunugui tongkha tei John bo nugui tongkha tibi nukma haikhe mokol tui khunjutui bo abotirokno a kogrokno nukmangno nukui khnawi tongkha subra Jisu Kristo phunukmani no bo khnawi nukui tongkha subraini salo nei bo saw omo tek to kotor bai bisi saisani jorani kok yakho tamokhe omo kokti salni kokse kokti salni salose John o nukmangno Patmos nei tekasarni hawo nugo phunukjakmani bijap remsani tangchi naini simi tangchi thangjorawo tama seijak tong jeng khuk tangi narai horgra phiwana oro jeng seijak nuglayo kicing haki ang o kok sanai sano naina hnai upilkhena ang rangsakni thopna kaisini nukha a thopnarokni kasaro borok hai khoroksa basajak bo kamchilik lolang chumjak boni khaklap rangjak khopjak nei jengoro seijak nuglayo kicing John khorang khnakha
Chobani bem khorang hai khlai tei abo bono se sawi tongo Subrai Jisu Kristo jefru boni borokno thomna phaibano mul philei tisai tlangna phaibano afru khorang khlai bo phainai cheng elambago seijak nuklayo Thessaloniki bijab kangsani rembrini tangchidogo cheng abono teiwi seijak nuklayo afru sir khogui dagimani kok khnabaibano swari okra samani kok khnabaibano kai torni bem khorang khnabaibano hake subrai bo sagna jogno hani ongkhori phaibano Kristono poityo khlai theinai rok borok puila thangai bachabai granai nei oroseng seijak nuklayo kiching boni khorang swari kotorni khorang hai ungwana tei boni khorang bem khorang hai ungwana tamake abo Kristoni baithani khorangno ungwana kwthaini mothangei tisathani swari kotor bono chobana nang glak nei poito maklayo kiching omo naiwi naiba borokni sajla hai matongo ri kolokma chumjak rangjakni thopna kongsni chungno muito khlai rona naibo rini nok tharni kokno khnai tongnai khapani kiching aro a rini nok thar wo thopna kaisawo bede kongsni khe snamjak tongo tamoke oroni thopna alka alka khe kongsni bachajak eba berajak butang tangni chiwo cheng nuklaibo abo motha khungsini rokni marise aborokni samungkhe thansana Subrai Jisu John semani kothma kaham remsarni tangchini osao ang o sengsarni pohor phia ang thangmani yagulo o sengsaro norokse pohor ma wngbainai nei khnai tongnai khapani kiching chung oro Subrai Jisu Kristono osai kotor khe nuklayo osairokni rihai bo chummani chung oro nuklayo ongkhor mung bisap remni chicharni tangni simi tangbri jorao chung nuklayo osairokni rihai bo chummani ari abo Kristoni kahamno thuk sonmani marise boni sumsok gre bo sumsok bo sinia seba male Subrai Jisu Kristo rangsak bai khobjak nei chung thaisingo khuk tanglai mane abo tuma homani abono chung tabagwan suklainai rangsak bai khobjak homani bisingtui sananaibo boni kwbui bai bus thum mungno motharokni kwcharo basanai osai bokhorokno tui wansok di nei chung sajak laiboro bo mothano bus thumo poito khlainai rokno bo bus thumo pohor chungui tongbai manlangthung hnei bo bus thumo khnai tongnai khapani kiching Kristoni samung tini bahaibu chung belai khe saiman laithai tongo Subrai Jisu Kristo tini tamo samung khlaiwi tong sayawi ahaine yakari ruya Subrai Jisu Kristo portham samung tangui tongmano kaitoni kokthai chungno sawi tongo sawi ruo sajak porsake Kristo sasruwi tongo bo wngkha chini osai bokrok chukhani rangsakni haya gana o bo bachajak arone bo chini bagui sasruwi tongo Hebrew bichap remsnini tangnai chibao o kok chung nuklayo boni o samungno chung hamjak laibo chajak laibo tei habo hamjak thai chabo chajak thai boni tei porsa samung wngkha Kristo kwcharo tongwi samung khlaio boni yaka khotol kwtharni phataro arobo boni bororokni yakung suo sumsok gosenai bororokni sumsorokno bo suwi ruo Kristan rokni bo sumsok tongo khnai tongnai khapani kiching tei bobai krengui tongna bagui sumsok gosethai Subrai Jisu Kristoni thani hake bo sui ronai sui kachung kuphur khlai ronai John semani kokton bijap kangsa
Nirem sani tangchuku sawo johon जों kaitoli thani chini sumsok gosikhe bo kok narakai soi khenai nai hakibo chini sumsokno nakarnai phia जों bebak samung hamya khlai marokno bo susanai nei bo sawo bo ri bwsango khajak tini kiching tos titijak bo tini chini bwkhak ngei bo basawi tongo johon boni pwilani koktun bijabo siyo ang sarok norok sumsok taklai bai thung neise ang norokno omono siyo hnai khnai to janai khapani kiching जों sumsok khlaiya ungbai thung hnei bo yago samung nawo nungle bahaibu saimania angle aro sokuise maniakho John Shapiro haifano khoroksa suk sumsok khlaikhe chini bagui aphani thani sasrunai borok khoroksa tongo bongkha borok kaham Kristo Jisu ni bosawo Kristo nu chini bagui sasrunaisa khnai dongnai khapani kiching nini sumsok wangma tongui mano haifano tawana di abo nakarjaknai subrai Jisu Kristo no sadi boni thani nakar sandi gosedi bo nini bagui kaitono sasrunai hakene kathar nei romjak phinai kaitorni mokolo kathar phinai subrai Jisu Kristo ni thui bai simino जों kaitor bai kaham nei romjago bono chini bwkhak basai kok sawi jono phiyogui tongo subrai Jisu Kristo no aboni bagui kiching जों subrai Jisu Kristo ni yagromui tonan nangnai soitan kheba chini bagui hamya sawimangno tongwibo khnai tongnai khabani kiching जों tabokhe Kristo ni tei kaisa samung o bijapni remsawo जों nuklaibo oro जों bono naikini khlainai saklai nuklaio bo tabuk chokhao kaitorni yagra bwkhago achugui tongo nei जों sajak phano bo kubui achugui tongwiya sumsokni phiyogui mothangmung samungno paiwi thangkha homani kokse abo जोंनो mothangna bagui bo kruso thikha जोंनो mothangui tongna bagui bo chokhao tongo tabuk bo ohao tongpruni sai tabuk teibo pailayaku ungnai hnei makhakao Kristoni samung portham जों nuklaikha sasrunai kacharo basanai tei naikini khlainai khlai naikini khlaimungno teiwi जों tabuk nailaiwana botabok boro botabok thopna kongsini kacharo naikini khlaiwi hingui tongo ongkhorpang bijabo जों nuklaibo thopna kaisa rini noktharni abo mamlaisai naithokku manai rangsak kahambai snamjakabo baisa digiyokhe bedek kongtha tei baisa digiyokhe kongtha khlai kusugo kongsa khlai bebagui kongsni abo haikhe जों smai kasani a rini noktharni thopnano nuklaio busugo naithokma khe snamjak aronu kopi tongrogo kopi phola katharni mari rangsakni thopna bokongkhe Kristoni mari boni जों sasani mari phia bo kaitor aboni mari o hayao Kristo phola katharno rohorkha rangsak thopna kopirokno nargui kacharowi tongo tei a kopirok thopnano naithok rowi tongo naithor sugo o bijabo soi a kaya जों manlaio khnai tonjana khabani kiching subrai Jisu Kristo ungkha thopna tei bokong bedek kongsini rok ungkha tini motharok tei motharokno subrai Jisu Kristono naithogrwnai ang poito khlaio tini bo phola kathar Kristono जों sarowi naithorowiनो tongna hnai khnai tongjani khabani kiching oroni thopnani thok ungkha phola katharni mari teibo abo haikhe जों romani bisingtwi जों sakno nuklaio boni pohor bai जों naikini khlai jaknai tei naikini khlai jakna muchung jaklaiya subrai Jisu Kristo bai naikini khlai jakna जों muchung laiya tamokhe o bijabo bo thopna
bolongo himui tongo naikini khlai tongo khanai tongo khabani giching tini motha brumo subra Jesu Kristo naikini khlai tongo sabo bahai tamo ngi tongkha abonobo naiwi tongo osaibo khrok a thopnano naikini makhlainai bono kopi phnango thopna o kopi rokno boksawo bono thokluwo dosi kasamno khe rarawiruwo hoku dunai dosi no khe kaham khe singlia dosi abo hairano bo rawi khibiwo hokumang dumsarawi tongma nukheno kensinai bo rawiruwo tini bo subra Jesu Kristo thopnarokni bolongo himuina tongo boni motharokni kacharo botini tongo juhon remchibawo jeng swijak nuklaibo sajaklaibo aro poito khlainai rokni bedek hamyarokno bo tangkhrai ruwo buthai kwama thaiwi manbai langthang nei o hawo chungno bo tektoni bisingtui himruwo chungteibo kabang buthai kaham thaiman natui nei phia asuk simia teibo pohor chungui kachungkhe tongui manbanya tui nei khnai tongnai khabani kiching subra Jisule mothani bokrokse o hayungo bose phola katha roklaiwo sungsar pohor naiwo tei bororok a pohor manbai thung nei bono phola katharno rohoro bose pohorni yaphang khnai tongnai khabani kiching subra Jesu Kristo boni phola katharno rohormani nono ano singro wani bagise phola katharungka thokni mari tei chung kheba kupini mari chung masungnai phola katharno nung nini bisingo tongrokhe nung chungui mannai hakhe subra Jesu Kristo no nung naithokroi mannai phunukjakmani bijap remsani tangsi brini simi tangsi bazarao chung swijak nuklaibo boni bukhnai rok khul hai eba kothor hai kuphur boni mokol hor jlai hai jlai boni yakung horo sogui hujak pitol hai kachung boni khorang tui klaipru kutuk sama hai hanai chungro swijak nuklaio kiching subani hamale subra Jesu Kristoni o kokthai boni molbrum ni kathang tongmung no se sananayo bono a Daniel bijapni remsni tangchukuni kedekma sal sekangni bura borok boni mokol hor hai jlai neichung oro nuklaibo khnai tongnai khapani kiching mothani bebak bising berai bo saimano bo nuksonui tongo nei sanan naibase o kokthai ni bising titini khnai tongnai khapani kiching nini bukha tama wan sogui tong abo subra Jesu Kristo nuksoi tongo tei ning tama wansok tama khaka kaham de wansok hamya de wansok bebak bo nuksoi tongo bo bebak nuksojak tei saimanjak aboni bagui kiching chung subra Jesu Kristoni bwskangni khari yokya bo sola songui naiwi tongo chung smai katalo abai kok nuklaio bororok bahaikhe robaino twiwi subra Jesu Kristo naichamui tongmani mairango nung thangnai kokti sal o rangya horphru bohaino subra Jesu Kristo no naiwi tongo nung busuk kabang busuk bahai bukhabai rowi tong khanawi tongjanai khapani kiching subra Jesu Kristo ni mokol bebak nuksoi tongo abono nung maitonarokdi tei nung mungsano khogui manya nung bororokni bwskang se nung khog phano sijak yang phano subra Jesu Kristo ni bwskangole nung khogui maya aboni bagui nung subra Jesu Kristo no belaikhe kiridi khanai tonjanai khapani kiching subra Jesu Kristo no o hayung bai nokhayung no snamo tei nono muthangui mano buthari bo mano kiching nung bono poito khlaidi bo nono muthangnai bo sawo bono lama kubui tei muthangnai hnai chung tini asukno khnalaigra siwano bwskani pando malaifinai afro chung teibo kaitoni kokthairano khnalaiwi boni hamari yachaklainai kaitor nungbai tongsithung hambai khapani kiching
belai belai ke hambai o pandano khalogui nai tongmani bagui tei o kok thairokno nang khana khana ragui srang ragui tongmani bagui belai ke hambai rangsakni thopna nei chung tini khana laika aro kaisni bokong tongo bebakno sungjak chungno a rangsakni thopna chungui tongnai rok subrai sawo norok pohor chungui sungsarno pohor phunuklai di hnai kaitorni kuchung pohorno chung chini tongmung kok samungni bisingtui buinoma phunuklainai bo chini bisingo himui tongo bo chungbai haksalia bo chungbai mangsa tongo bo chungbai tongo chini nangmarok bo bebak saimon tongo chini saya angui tongmarok bo bebak nugui tongo bo ongkha chini bagui bubagra tei chini bagui osai haide okok thairni bagui chung tabo kaitano hambai lainai tei suribui pandano mathangno bukhak thanglai suana surinai apa kaitano no belai ke hambai o pandani bagui tei nini kok thaini bagui nini kok thai khnaui chung tini bo kwbangma swrungmung kaham manlaikha pandanai tonai joto nini bwsarokni sakao podre pod jungjal birmani yakni borokno tiyogui tongdi tei nung borokno sak kaham rodi tei nung borokno nini khairokma yakbai yaktoli tuijadi surima jisuni ungwisana amen belai ke hambai khapani takuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tongmani bagui chung bwskani pandao haina hai malai laiphinai tei bo kaitoni kok thairokno khnalayunai srunglayunai kaitor nono nini nogo jotono tinini bagui hamari bai khobui tamansithung hambai Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha a kok sanai khapangni kiching phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remsani tangchinoyo juhon rangchakni tamo kaisni ni nukhamung a bokong B. Achukphang C. Motok D. Thopna Khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no chungno A, B, C, D bomo ongnai sahorbai jadi chini number o WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane khaklayo chungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angi manwana
nungle maya gna nungle khairo magna nungle hamza matere magna nungle mutha nai pha sna thiyo nai pha lama ka marna ya pha nungle maya gna nungle khairo magna nungle hamza matere magna nungle mutha nai pha sna thiyo nai pha lama ka marna ya pha lama ka marna ya pha
Jungjo tono osa mutai ni kha kaham ta jiwa ya faru. Kha khayo chini osa ni hamari jungman mang tong tong.
खुलुमखा आं डॉक्टर जुहिली देव वर्मा स्वर्णकमलनि बखाते त्रिपुरा हास्तिनि जत लुकुरंगनो आनि खुलुमाया फारु राजा बुकायो अशनि मताय कांगल मामितारिउ बसर थांबायखा बसंत फायखा असामतानि सालरगे स्वर्णकमल ज्वेलर्स जत लुकुरनि बाय कायसा अफार तुइ फायखा आमोगा शरद अर्ग अफार चले रिजानाय 19 सेप्टेम्बर जिमी 29 सेप्टेम्बर जरा और तंगनाय रांचांग मेकिंग चार्ज 25% ऑफ ते डायमंड मेकिंग चार्ज तंगनाय 100% ऑफ मेगा लकी ड्रॉ तंगनाय रांचांग नेकलेस डेली लकी ड्रॉ तंगनाय रांचांग पुशा बम्पर लकी ड्रॉ तंगनाय डायमंड रिंग पाइबुंग नो शॉकर दिजांगनाय ते कटर खाय चिन ते डायमंड एग्जिबिशन बो चेंगजांगनाय आशिक शिमियाखो ते बोतंगो कथमका हाम नरंगे बागी स्वर्णकमल ज्वेलर्स कृष्णा डायमंड 25,000 इमाने पाइखे स्कूटी ते कार मानानि शेप बोतंगनाय नरनि रांचाक कसामनो स्लाय कताल हलमा गनां रांचाक फाइनानि सेबो माननाय उच्चन सशमतायनि सालो स्वर्णकमल ज्वेलर्स नि बखाते जत लुकुरंगनो हामजगमा खाकाहाम ते कबुंग याफरो हामबाय खुलुमखा जतनो राधा कृष्ण ज्वेलर नि बखाते और ऑफर सेंगे रिजाखा ती ऑफर तंगनाय 28 सेप्टेम्बर जरा गोल्ड ज्वेलर नि पर ग्राम ऑफ मेकिंग चार्ज तंगनाय 475 रुपीस ऑफ डायमंड ज्वेलर मेकिंग चार्ज तंगनाय 50% ऑफ ते डायमंड शाखा तंगनाय 5% ऑफ रूपा ते प्लेटिनियम मेकिंग चार्ज तंगनाय 10% ऑफ ते जेमस्टोनो एमआरपी तंगनाय 10% ऑफ मेघाला गिद्रो तंगो दुइता रॉयल एनफील्ड हंटर बाइक ते 100% एक्सचेंज वैल्यू मानी मानाय एकसाम रांचाको ते माने पाइब्रुम नो शकट मानी मानाय थिंगिजु तनो कोगतागो फाइमान जंगना बागे राधा कृष्ण ज्वेलर नि शुरुमखा उषा बाजार आगरतला धर्मनगर बिलोनिया उदयपुर ते फर सेंट्रल आगरतला जे तनो खुलुमका हामबाय चिनी लांगमानि जत जरानो बेलाय खेनो नांगुकमानि चिनी मकल चेंनो जरानो तंथंना बागै चुबाव हाइफानो चें चिनी मकलनो नायकलनो खरवै थांगो मुइतो नारकदि 90% विजन लॉस चें जरा जराव चेकअप फ्लाइजंगमा बायनो मथागे मान अश्विनी नेत्रालया नरकनि मकलनि हामक्रायनि बागै शालबुब्रुमनो तंग Borongni modern equipments the skill shak hamnai nei ro jefru phano tongu norongni bage Ashwini Netralaya ni bakhakte oshammatai ni jotono no khaka hamya far hambai Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. खुलुमखा जतनो आं सुलेखा देवबर्मा असमतायनो रगै गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाकनि डिस्काउंट दिजागे दङ 25% दङ रांचागो ते रुफायो दङ 15% डिस्काउंट ते डायमंडो दङ 50% डिस्काउंट अबनो गारिबो नरम मेगाड्रो मानि माननाय 3 LED टीवी ते अबन लगियो नरक मानि माने नकनि मानि र ते 3 स्मार्टफोन बो नरक मानि माननाय Oboni discount Zaka 21 September semi 29 September Jarawo. Gupina Jela so Rangchak pai mani yagulo Kamai Taka Hanke Norok Rangchakbo Kipili Mampinai. Genera Teta Nashing Tongshi Tinino Fidi non Bukani Mutumti Haine by Fedi. Gupina Jelas Horigonga Bosharut Agartala. दुर्गा पूजा असमताई आ रहा है होजागिरी आ रहा है दीपावली फेस्टिवल आ रहा है आपकी तरफ से तिपरासा लोगों को क्या विश रहेगा मेरा एक ही विश है कि आप एक दूसरे के संग मिलके रहिए डोंट फाइट विद ईच अदर कम टुगेदर
हमारा पूजा, हमारा धर्म अलग अलग हो सकता है, लेकिन हमारा कल्चर बहुत इम्पोर्टेंट है और इस समय वी शुड ऑल कम टुगेदर। और इस त्यौहार में हम सबको एक बात समझना चाहिए कि अगर हम एक रहेंगे तो हमें हमारा बच्चे का भविष्य अच्छा होगा। तो आई विश एवरीवन फ्रॉम माय साइड अ वेरी हैप्पी एंड प्रॉस्परस पूजा सीजन। जोंजो तनो ओसा मुताइनि खा काम त जीवा याफारो खा खायो चिनी ओसानि हामारी जोंमान मांग तंगतों। खामनि खरांबाय नगलाम सुबजागै फायो तेर विश्वकर्मा मताइनि तंथक मंगो संसारिदि गयना गांथिनि चिथि मंबाय नक नगो लुवाजि मुं जेंजाक फाय तंगो विश्वकर्मा मताइ आवलि गनांगै तेरनि तंथक मंगनि बयार सिपसाजाक ते बखावो वाजागै तंगो साजक मंगनि ककथाय अ तंथक मंगनो तेबो संसारिना बागै मा कुंजश्री ज्वेलरी तुबुई फाइका खा शतन जाकनाय ऑफर तंगो रांसाकनि गयना गांथिनि मजुरिवो 30% ऑफ बेबाक पाइमुंगो तंगनाय सकात रुफाइनि गयना गांथिवो तंगनाय 100% ऑफ ते तंगो कचाम कानमानैनो सोलायै कताल कानमानै पाइननि शेप अजतो ऑफर किसा जरानि भागैनो तंगनाय 10 सेप्टेम्बर निसिनि 17 सेप्टेम्बर जरा हाइखे अ विश्वकर्मा मतायो गयना गांथिनि संसामुंबाय गदालदि लगी तंगो मा कुंजश्री ज्वेलरी गयना गांथिनि बरम हालकनि पुइतु मा कुंजश्री রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার 23 জুন থেকে 5 জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড় রয়েছে। পুরনো সোনার গয়নায় 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু প্লাস 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। আগামী 21 এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে 8টি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। जों सासा पहरबाय कुबुलुं ओंथों लामा खामनि खरांबाय पुंथों रोजाबमुं आमा असामतायनि तंथंमुंबो तंथगलायथों जत बर
mataini jorawo tubudik ketal jithima o osani jorawo ma Kunjusri jewelry ngorokni pagai tubui faika kahamko joto offer rangsakni goina ganthini mujuriwo tongo 30% off joto manei paimungo tongnai sokat rufaini kanmanei mujuriwo mannai 100% off tai tongo kecham kanmanei sulai ketal kanmanei painani kaham set muitunarakbi o offer tongnai kisa jorani bagaino 20 September ni simi 27 September jora o samatayo salbrumno goina ganthi bai thangsathang logi tongo ma Kunjusri jewelry goina ganthi ni borom halokni puitu tapok no phaidi Champaknagar ma Kunjusri jewelry halnogo ma Kunjusri jewelers Champaknagar Kulung ka ang Sunita Murashik nuruk so tono lam shugo sinita busok sorani kok borok kok tumawo. Pulano fadi na leyano tini ni kok tuma bokrogrok. Sostini shalodormo nogoni kaini oshamotaini puza pandu fiogire kha. Hastini montre okra Professor Dr. Manik Shaha. Ashalodormo nogoni kaili montre de. Ramkrishna Shiva Mondire oshamotaini fiogire kha montre okra. ধর্মনগরী রাগোলাকয়া শনি শ্রীরামপুরনি সংগতি সর্বজনীন দুর্গা পূজা কমিটিনি পূজা পান্ডাল ফিরে রাখা হাসিনি মন্ত্রী অকরা প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মানজাকা মন্ত্রী টিম করে অনুকূলে হাঙ্কুনি জেলা সভাপতি করে অমলেন্দু দাস Jashal horap falgun moni dewan mui khorok sabon dong pinok kami thapla taka pari muskam na thani umne amsayo pari mungo tino ina fangkok sisang luka samung sitrak thani rok no bini dong khaina kutsai kurang khalane Jashal horap Srinagar amsayo dong mani dipra madhani party office of sawi kalani dakha Yusuf Hemrang Rokai, Party Munikov Numan, Kantian Party Minister Tamushoke, MBC College Dev Verma, Sub General Chairman, Shantanu Dev Verma, Shukran Dev Verma, De Police Bahini Rock. Sostini Fungorel Malkumaki Uttar Tripura, Hankoni, Kaini, Oshamata Innovation, Kainani Bagai, Lambroka. Hasini Montro okra Professor Dr. Manik Shaha. Lahar Party Mungo Klayu Shago Dokuman Kalama Kinara Tonglai Khoroksa Borok. Abahai Party Mungo Lokhan Kino Fire Service ne Adong Rok Not Rohsaka Koktoma. Waithago Fire Service ne Adong Rok Thangwe Arshago Dokuman ne Tlansaka. Bishal Gorba Khakse Shaha Myogo. Kokri Shaldebur Jarawa Mani Kongani Tangle Korok Shikok Amsini Lokorok Romi Bodok Hazamani Koktuma. Abani Aglo Police ni Yago Ashikona Yafredo Amsini Lokorok, Party Mungishogor, New Market in Koktuma. Tabu Koktuma Shukroboi.
সস্তিনি সালো ধর্মনগরনি কাহিনী অসম্মতাইনি পূজা পান্ডল ফিয়গে রেখা হাসিনি মন্ত্রী অকরা প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা আসলে ধর্মনগরনি কালী মন্দির দে রামকৃষ্ণ সেবা মন্দির নি অসম্মতাইনি ফিয়গে রেখা মন্ত্রী অকরা kokti salfungo tren malkhong baikha razkhor agole ni shimi ধর্মনগর রেল স্টেশন ও থাঙ্গই সগই খেনো স্টেশন ও থাঙ্গই বানা লামজক সগই না হারকা ধর্মনগর নত্রব্রা হাঙ্গনি বিজেপি ও জামারাও আবাইগন রেল স্টেশন এ shimi ধর্মনগরনি কালী মন্দির ও থাঙ্গই সগই খেনো হাসনি মন্ত্রী অকরা প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহানো খাতংমানি বাইকে লামজক সগই না হারলাই খামসনি লুকরক আসলো পুলানো ধর্মনগরনি কালী মন্দিরনি অসম্মতাইনো ফিয়গে রাখা হাসনি